Intermezzo, 1910. Those eyes of mine, of 1910, saw not the burial of the dead, the ash bazaar of the dawn weeper, or the trembling heart trapped as a seahorse. Those eyes of mine of 1910 saw the white wall where little girls peed, the bull's muzzle, the poisonous mushroom. The 12th floor of John Jay was on the same level as the 8th floor of our building. Lorca saw what we see. John Kaiser seemed deeply moved and was having a small but profound experience. I had a funny feeling, a strange feeling, when I learned Lorca lived here. What did he do when he lived here, I said. Read books, sleep, have friends, have sex. Dormitory life is so ugly and boring. Lorca slept alone in a single bed every night like me. Garcia Lorca chose to live in this stifling, straight academic world from which I only wanted to escape. Furia, color de amor. Amor, color de olvido. Luis Cernuda. Vuelta de paseo. Asesinado por el cielo. Entre las formas que van hacia la sierpe y las formas que buscan el cristal, dejaré crecer mis cabellos. Con el árbol de muñones que no canta y el niño con el blanco rostro de huevo, con los animalitos de cabeza rota y el agua harapienta de los pies secos. Intermedio. Aquellos ojos míos de 1910 no vieron enterrar a los muertos, ni la feria de ceniza del que llora por la madrugada, ni el corazón que tiembla arrinconado como un caballito de mar. Aquellos ojos míos de 1910 vieron la blanca pared donde orinaban las niñas, el hocico del toro, la seta venenosa y una luna incompresible que iluminaba por los rincones los pedazos de limón seco bajo el negro duro de las botellas. Aquellos ojos míos en el cuello de la jaca, en el seno traspasado de Santa Rosa dormida, en los tejados del amor, con gemidos y frescas manos, en un jardín donde los gatos se comían a las ranas. Desván donde el polvo viejo congrega estatuas y musgos, cajas que guardan silencio de cangrejos devorados, en el sitio donde el sueño tropezaba con su realidad. Allí, mis pequeños ojos. No preguntarme nada. He visto que las cosas, cuando buscan su curso, encuentran su vacío. De los tres amigos. Enrique, Emilio, Lorenzo. Estaban los tres helados. Enrique, por el mundo de las camas. Emilio, por el mundo de los ojos y las heridas de las manos. Lorenzo, por el mundo de las universidades sin tejado. Lorenzo, Emilio, Enrique. Estaban los tres quemados. Lorenzo, por el mundo de las hojas y las bolas de billar. Emilio, por el mundo de la sangre y los alfileres blancos. Enrique, por el mundo de los muertos y los periódicos abandonados. Lorenzo, Emilio, Enrique. Estaban los tres enterrados. Lorenzo, en un seno de flora. Emilio, en la yerta ginebra que se olvida en el vaso. Enrique, en la hormiga, en el mar y en los ojos vacíos de los pájaros. Lorenzo, Emilio, Enrique. Fueron los tres en mis manos, tres montañas chinas. Tu infancia en Mentón. Sí, tu niñez ya fábula de fuentes. El tren y la mujer que llena el cielo. Tu soledad esquiva en los hoteles y tu máscara de pura de otro signo. Es la niñez del mar y tu silencio donde los sabios vidrios se quebraban. Es tu yerta ignorancia donde estuvo mi torso limitado por el fuego. Norma de amor te di, hombre de Apolo, llanto con ruiseñor enajenado, pero pasto de ruina te afilabas para los breves sueños indecisos. Pensamiento de enfrente, luz de ayer, índices y señales del acaso. Tu cintura de arena sin sosiego atiende solo rastros que no escalan. Pero yo he de buscar por los rincones tu alma tibia sin ti que no te entiende, con el dolor de Apolo detenido con que he roto la máscara que llevas. Allí, león, allí, furia del cielo, te dejaré pacer en mis mejillas. La aurora. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras, buscando en las aristas nardos de angustia dibujada. La aurora llega y nadie la recibe en su boca, porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces las monedas en enjambres furiosos taladran y devoran abandonados niños. Los primeros que salen comprenden con sus huesos que no habrá paraíso ni amores deshojados. Saben que van al cieno de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. Cielo vivo. Yo no podré quejarme si no encontré lo que buscaba. Cerca de las piedras sin jugo y los insectos vacíos, no veré el duelo del sol con las criaturas en carne viva. Pero me iré al primer paisaje de choques, líquidos y rumores que trasmina a niño recién nacido y donde toda superficie es evitada, para entender que lo que busco tendrá su blanco y su alegría cuando yo vuele mezclado con el amor y las arenas. Muerte. Qué esfuerzo del caballo por ser perro, qué esfuerzo del perro por ser golondrina, qué esfuerzo de la golondrina por ser abeja, qué esfuerzo de la abeja por ser caballo. Y el caballo, qué flecha aguda exprime de la rosa, qué rosa gris levanta de su belfo. Y la rosa, qué rebaño de luces y alaridos atan el vivo azúcar de su tronco. Y el azúcar, qué puñalitos sueña en su vigilia. Y los puñales diminutos, qué lunas inestables, qué desnudos, piel eterna y rubor andan buscando. Y yo por los aleros, qué serafín de llamas busco y soy. New York, oficina y denuncia. Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna. Un río que viene cantando por los dormidos de los arrabales. Y es plata, cemento, brisa en el alba mentida de New York. Existen las montañas, lo sé. Y los anteojos para la sabiduría, lo sé. Pero yo no he venido a ver el cielo. He venido para ver la turbia sangre, la sangre que lleva las máquinas a las cataratas y el espíritu a la lengua de la cobra. Todos los días se matan en New York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2.000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Desde la torre del Chrysler Building. Manzanas levemente heridas por finos espadines de plata. Nubes rasgadas por una mano de coral que lleva en el dorso una almendra de fuego. Peces de arsénico como tiburones. Tiburones como gotas de llanto para cegar una multitud. Rosas que hieren y agujas instaladas en los caños de la sangre. Mundos enemigos y amores cubiertos de gusanos caerán sobre ti. Caerán sobre la gran cúpula que unta de aceite las lenguas militares, donde un hombre se orina en una deslumbrante paloma y escupe carbón machacado, rodeado de miles de campanillas. Bueno, y hablando de eso, vamos a hacer un son tradicional cubano que se llama El que siembra su maíz, que es un son que seguramente bailó muchísimo en La Habana, quizás con alguna mulata, qué sé yo. Vamos a ver qué pasó. Esa pregunta nadie se la ha hecho todavía, ¿no? Bueno, algo de eso estuvo por ahí también, seguro. Vamos a ver qué pasa. Vaya. Un poquito más para adelante. Huye, huye. ¿Dónde estaba yo? ¿Dónde está? Ya no vende por la calle. Ya no pregona en la esquina. Ya no quiere trabajar. Tocando un buen son cubano, directamente de Camagüey, Harold Rey.